Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Tupere Muluzi amene anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha UDF analemba pa tsamba lawo la mchezo pa Facebook kunena kuti iyayi akuluakulu ena mchipani chimene cha UDF akuwakakamiza kuti apitirire kuyimira chipani chimenechi pamene m'mbuyomu analengeza kuti iyayi asiya kukhala president wa chipani chimenechi afuna apange concentrate kapena kuti kuyika chidwi chawo pa nkhani zina monga za business. Lero pa Hanifa TV nakubweretserani amene akugwirizira udindo wa president wa chipani cha UDF Lilian Patelo kutifotokozera zokhuza zenizeni za chipani cha UDF. Kodi azayimira chipani chimenechi pa masankho a mchaka cha 2025 ndi ndani, komanso chipani ichi chikuchita motani poyang'anira masankho a mchaka cha 2025. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Mwina chipani cha UDF nkhani za masankho a mchaka cha 2025 zikuyenda motani, mwina kukonzekera motani masankho a mchaka cha 2025 chipani cha UDF. Ife tuli tukukonzekera kuti ku September until August ntavere chaka convention kuti anthu asankhe anthu amene akufuna kuwayimirira chipani. Ni mipando iyi imene kumeneko ngati chipani imene ili hose kamene imene anthu akapikisane nawo ku msonkhano waukulu umenewu. Anthu sanaenda kutenga ma nomination form lokukhulupirira kuti next week ndi National Executive Committee pamene tikagwirizana kuti kodi mipando ma nomination form tiyamba kupereka liti, but kukhulupirira kuti I think May yomwe tiyamba kupereka ndi pamene titasimikize kuti ndani amene afuna kuyimira. Pakati ali pano kumabva anthu wakuti akufuna wakuti kusimikiza makhala alemba nomination forms. Lori ndikuti form yosonyeza kuti kani akufuna kuyima. Kunena mpando muna kufuna. Ndipo sachida pompa amene anakhalapo mtsogoleri wa chipani chimenechi Tupere Muluzi analemba pa tsamba lawo la mchezo la pa Facebook kunena kuti iyayi akuluakulu ena mchipani chanu cha UDF mukuwakakamiza kuti atenge mpando wa mtsogoleri wa chipani chimenechi pa makamaka kuti azayimira chipani chimenechi pa masankho a mchaka cha 2025. Nkhani imene ndiona ndi mmodzi wa akuluakulu ku chipani cha UDF. Naona kuti pa newspaper bantezo kuti National Executive Committee anasindikiza Tupere akale president wa chipani cha UDF. Koma ineyo ngati president wa chipani inakhale National Executive Committee yokambirana zimene zozo. Koma anthu andi ufulu kunena, andi ufulu kuti ufuna wakuti akale president akale wakuti ndo president. Kapena munthu umachita campaign mazungulira ma region. Koma I'm speaking on behalf of Nick. Nick nakale pasi kuti ndo zinaaliyoka. Poti atati abwera Atupere kuti ayimira chipani chimenechi mwalandira ngakhale abwera pa mbalambanda ataonesa chidwi mwalandira ngakhala abwera pa mbalambanda kunena kuti iyayi titilesa munthu kuyima kwina aliyense even imene mungakoza kuyima titilesa munthu ukapoka kuti azikhala ti munthu mene imakhalira constitution munthu wa misala asungali ukapwena munthu amene sona kwani zake asungali otherwise kwina aliyense as long as the munthu wa UDF. ndipo pano manena kale kuti chisankho aliyense ali ndi mwayi ozapikisana nawo ku msonkhano umene wa chipani chachikulu msonkhano waukulu wa chipani chimene cha UDF. Mwina tikamayang'ana chisogolo nkhani ya chisankho cha mchaka cha 2025 nkhani ya migwirizano tikayang'ananso zija za 50+ mukuchita motani nkhani ya migwirizano ku chipani cha UDF, kodi mwina muzachita migwirizano ndi zipani zina zichite motani? Yeah, I say time na kwani tukazachita convention amina za Spain time zakala basi tukulu kuti tupoti chipanga mgwirizano ukapita timu kuti patoka time ile hiyo mga mpaka dali pale tukutanganidwa kukonza chipani. Tikabwerera pang'ono kubwerera pambuyo pang'ono nkhani ya Atupere Muluzi inu ndi mmodzi mwa anthu amene munapezekapo msonkhano wina umene unachitika ku Mangochi. Munali pamenepo kunena kuti ayi ngati iwo ali ndi kuthekera kuti akhoza kubwera ku chipani mwalandira
ndikukhulupirira kuti mukukumbukira bwino lomwe msonkhano umenewo panapezeka kuti ndithu panali ma pressure group amalemba ndithu mapostala kumapezeka mu social media mumanena kuti friends of Atupele Muluzi. Nkhani ya Atupele Muluzi ngati chipani tiuzeni zoona zenizeni. Atupele sana chipani Atupele po masi ya mpando kundusile ine sana tuki chipani ndachoka chipani ndiye Atupele wina aliyese tusangu sita focus that wina aliyese angakoza kuimira mpando wina uli wose mnakufuna Akho of YouTube. Inu simukuona kuti kukakamiza Atupele kuti ayiminabe chipani chimenechi tikayang'anira momwe mwayendera mbuyo mu zikhoza muna kutayisa molalo chifukwa muna mbuyo mu tikaona masankho mwana achitikira mbuyo mu atayimina chisankho chimene chipani chimenechi sizinachite bwino mukuona bwanji inu kukhala president wa chipani chimenechi pakadali pano. Wina aliyesa kukakamiza Atupele ni mtu wankulu usanga kulido pakoso kuti akayimia ngati atafuna kuyima nkufuna kwazi nde izo tuzankhule zakali chabwino napange bwino zaka zinazi kumapalizo fukwa zake zezikulu nde I don't think this kind for the interview yomwe but izifukwa zambiri zimene zatipangisa kuti kutiku ikalebe ngati mungakumbukire fe tinawina zaka zonse timawina 1994 tinawina 1999 tinawina 2004 tinawina koma time president amene tinambotera ife anapanga chipani china cha DPP kuyambira pamenepo pamene chipani chinayamba kuvuta pali zifukwa zake naso tikabwera mphali ngati inu chipani chosusa boma akuti ziku muno zinthu sizikuyenda ngati chifukwa chakuti ngati inu zipani zosusa boma mukukanika kuunikira boma limene lili pakadali pano la Tonse Alliance inu ngati president wa UDF pakadali pano honorable mutuuza motani atikuesesa makabura kuparliament kukakalasi timayankhula ngati tisafuna kumva kutoke kuyatu pakuya mutima yankhula nkuperekaso kuti tikadapanga mwakuti ndikufuna kuti boma likomere masolo ndikufuna boma kani ngokuti timangokhala phi otayankhula chipiyonse ayi muyang'ana kuti timuzo kuti imagwira ntchito mparliament angakhale kuti ma MP 10 okha osati mwina akudyesa ni mabanzi kuti ayi muzipereka pa Chingerezi khoza kuti timapama tosasatisa mukusasatisa boma limeneli palibe amene waje mabanzi kaya amene anadyawo koma ngati tayi kuchema ndipachunga situfuna ife timayimira anthu ngati zinthu bwino timayankhula koma ngati zinthu bwino asitikomere ndiye palibe kudyesa na mabanzi kaya amene amadyawo ife tukwaziwe momwe zilili pakadali pano zinthu mdziko muno ndizosabisa sizikuyenda bwino amalawi akudandaula tikaenda m'mizimu ife ngati atolankhani tili ndi ma programs athu amene timacheza nawo anthu akudandaula inu zimenezi mukamamva kumati iyayi mukuyimira anthu mumamva bwanji chipani cha UDF ife let's go ngati MP nanezo ndine MP timadandaula chimanga chavuta kuli njala kuli chakuti Freddy uja waononga mabridge waononga nyumba kwa sababu sitigagwire pakugwira ntchito mwakuti kwa kuenda kuna zone chifukwa kwathu anasita promise kuti apasa 6 months timanga chifukwa kuna njala yopi up to now angona kawiri komanso yakumanizana ndi njala inayi chifukwa cha ng'amba ifeyo timayankhula kuti kakule papoti anthu people atikomerezi ngati MP wambayesesa kuyankhula kupeza kufunikira kwake pasano tingatenge ndalama za mtunda mwanga kuendesera za bunda tingateke basi ife timapenta timazuzula tikasalisikuno kubasi tikomereza ngatizapuno koma pa limit nozikadakhala kuti ndalama zikutokera muna mwezi kutikadazimaiso
pamene tikupita kumapeto anthu ena kumanena kuti ayi chipani cha UDF chinatha, chipani cha UDF kumatha ndithu wiki, mwezi, masabata ndithu osaona ngakhale msonkhano wa chipani cha UDF. Amalawi mwauza zotani, mukuchita motani pa ground? Mwazo zimu kuchikulani kazi muzi. Ngati mkuona anthu akuzungulira misonkhano, nkumaona machita madansi, machita chani kumati kuti anthu aminiwa azalowa mbumi. Kuona zimene maona azo izo zina. Kuma underground ife tukupanga zinthu zambiri. Misonkhano tipanga misonkhano tukadandaula. Osati ndalama kulibe iya? Tukupanga tu misonkhano izi. Si misonkhano yoyerekedwa. Izo zitukupanga. Mutupanga misonkhano. Anditiyambazi misonkhano ya paudu ngarali. Kuma mizimu, maregioni, madistrict, tupanga misonkhano, kama MP tupanga misonkhano. Pamene tikupita kumapeto tisisirize motere honorable kukufunsani inu kuti mukapikisana nawo pa udindo uliwonse kuchipani kodi inu anakugwirisana udindo? Ineyo tinayamba kalekale nda abakiri muzi tagwira ntchito mchipani tasire na kutazigwira ntchito kasi ine sindikapikisana koma WMP ndikapikisana patoko ngatata tiponde azandipoterazi iya sasa kakawina izo kuba kuti ku convention ndikayimira china chili pesa tiwandagwira ntchito tasire anyamata kuti apitirize. Honorable Dosi muzakumbukira motani honorable? I think that UDF, of course, zakumbukira kuti anali munthu wamtendere amafuna kukangana ndi wina aliyense koma ndi munthu amene amakonda dziko lawo, dziko la Malawi. Komanso ku UDF ko anali MP wathu komanso nduna amakonda za sports kwambiri makamaka ujeni football. Kuona kuti vina nawo atengera chimudzi komanso anali munthu mina makonda chipani amachikonda chipani komanso amalimba mtima kuti mpaka nakukapikisana ku convention ti achisogolera chipani cha UDF. Ndiyise UDF waona kuti amina titengere phunziro kwa iwo mina machikondera chipani sanali kuti tichitika kuti uku ndi uku komanso anali munthu wokhulupirika kwambiri. Ati ndimene nganeneni mzimu wawo usomutendere. Mwakambapo kuti ayi anathandizira chipani misuzu zosiyana-siyana mwina ngati chipani yonso nthawi imene mwina amakonda za sports ngati chipani achinyamata amene mwina tikhoza kumanena kuti ndi asogoleri amawa amene akhoza kuthandizira chipani chathu cha UDF achite motani mwina atengerepo maphunziro otani kwenikweni kuchokera kwa malemu Adosi? Choyamba achikonda dziko lawo. Tikati kukonda dziko lawo asamangochita zinthu zoti kusambula dziko lawo kunja kapena kumanena azikhala kuti mchizungu mati positive. Ande tizite no komanso ukalowa chipani uzikhala ukhulupirika kuchipaniko uzipirira zinthu zosiyana-siyana. Komanso pamene anali MP atumikira kwawo kwambiri tikumbukirene nti ndine nduna yazimayi inapita kuchitisi kwawo nakusiya chigayo wazina zina nde amakonda anthu akwawo nde I timwe tikaphunzire makamaka anyamata amene akufuna kuba ndale azikhulupirika wani komanso dziko lawo alikonda komanso pata akufuna kukhala MP zikuna azayimirira bwinobwino anthu kuti basi lero kulowa chipani china kuti kulowa chipani amene akufunikira kwambiri ndi anthu awo amene akwayimira. Mwakambapo kuti ayi anali munthu wozipereka makamaka kufikira anthu awo makamaka amene akwayimirira mwina kuzipereka kwa anthu kapena MP kutumikira anthu ake kwenikweni zimathandizira bwanji chipani? Zimathandiza kwambiri nanga si tikamalumbira timanena kuti tizatumikira anthu representation. The event ichita number 1 kutumikira anthu ndiye tizipezeka once mpita unjeni kutumikira
representation komanso kutumikira dziko. Ndi mmene lamalizira kucheza ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF pakadali pano amene angugwirizira udindo a Lilian Badero. Ine Nthokozani Chiwaya wa Hanifa TV.